Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب ونسألك القصد في الفقر والغنى ونسألك نعيما لا ينفد ونسألك قرة عين لا تنقطع ونسألك الرضا بعد القضاء ونسألك برد العيش بعد الموت ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini kita selalu memuji Allah ya. Setiap pagi nikmat yang terbesar yang diberikan Allah kepada hamba mukmin di pagi hari duduk di rumah Allah. Nikmat yang paling besar yang diberikan Allah kepada orang mukmin di pagi hari duduk di rumah Allah. Lebih indah duduk di rumah Allah daripada duduk di tempat-tempat lain, walaupun macam mana megah dan mewahnya, walaupun macam mana rumah Allah itu keadaannya sederhana, tapi kalau duduk di rumah Allah itulah tempat yang paling mulia di pagi hari ini. Kita masih membincangkan tentang nafsu ya, macam mana nak memanage nafsu ini. Memanage nafsu wajib, memanage kalbu wajib, memanage akal wajib, memanage body perlu. Empat perlu dimanage, perlu difikirkan, perlu diurus, perlu diusai. Di antara ayat asas untuk memanage nafsu ini dah sering disebut halaman 584 surah An-Nazi'at. Surah Nazi'at ni apa? Surah menceritakan di awalnya bahawa orang yang taat itu akan dicabut ruhnya dengan lemah lembut seperti menarik rambut dalam tepung. Orang yang degil itu, yang jahat itu akan dicabut ruhnya dengan kejam dan bengis. Wan nazi'ati gharqa, demi malaikat yang mencabut roh orang yang jahat dengan bengis dan kejam. Wan nasyitati nashta, demi malaikat yang mencabut orang yang bisa, yang taat dengan lemah lembut, dilayan dengan baik. Di penghujung surah ini ada tentang macam mana nak memanage nafsu. Boleh kita lihat ya, halaman 584 ayat 37 sampai 41. Ayatnya pendek saja ya. Fa amma man tagha, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Allahumma rzuqnal jannah, Allahumma rzuqnal jannah, Allahumma yassir lana naila jannatika ya rabbal alamin. Fa amma man tagha, orang yang hidupnya banyak melanggar perintah Allah. Allah suruh dia tak buat, Allah larang dia buat. Tagha, terlampau, banyak yang dilanggarnya.
wa atharal hayatad dunya, dunia yang perlu, dunia nomor satu, prioriti kepada dunia nomor satu, fa innal jahima hiyal ma'wa, orang itu sudah menempah neraka. Wa amma man khafa maqama rabbih, orang yang takut kepada makam kebesaran Allah, takut dia nanti nak menghadap Allah, kita akan menghadap Allah satu persatu, one by one akan menghadap Allah nanti. Dan di dunia kita juga 24 jam bersama Allah. Takut dia makam kebesaran Allah itu, wa nahan nafsa 'anil hawa, lantas dia mengekang hawa nafsunya sendiri. Dia kekang nafsunya, nafsu nak tidur, bangun dia. Nafsu nak bangun, tidur dia. Sebelum tidur malam, orang tu bertarung dengan nafsunya. Nafsu jahat mengatakan, akhir tidur. Maka orang tu akhirlah tidurnya. Pukul 12, pukul 1. Dia tidak mengekang nafsunya. Semaunya saja. Bangun pun semaunya. Sedangkan di sini wanahan nafsa 'anil hawa, dia mengekang kehendak nafsunya. Nafsu menyuruh akhir tidur, dia awal tidur, dia lawan. Nafsu menyuruh akhir bangun, dia lawan, dia awal bangun. Karena ada agenda ahlul jannah, apa saja itu? Istighfar di waktu sahur. Ada agenda ahlul jannah, istighfar di waktu sahur. Subhanallah. Paling kurang kata ulama, paling kurang kalau kita belum bangkit, kita sudah bangun masih di tempat tidur, beristighfarlah walaupun melimpang, walaupun berbaring. Terbangun dia pukul 3, dia belum lagi mau bangun, beristighfarlah walaupun dalam selimut, walaupun di atas tempat tidur. Kita dah cakap satu yang paling simpelnya apa? Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli. Paling kurang tu ya, kalau dia belum lagi mau duduk, masih mau sambung tidur sekejap lagi, asal jangan terlambat saja bangun ya. Subhanallah. Inilah dia, di antara ayat macam mana nak mengawal nafsu, mendidik nafsu. Inilah ayat surah An-Nazi'at 41. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang yang takut, gerun, risau menghadapi kebesaran kedudukan Allah, martabat Allah, maqam rabbih, makamnya tinggi, makamnya agung. Kita akan dipanggilnya. Ditanyanya berapa usia, apa dibuat sepanjang umur. Subhanallah. Subhanallah. Dikekangnya nafsunya, dididiknya nafsunya, meminta dia kepada Allah, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, meminta dia seperti doa Rasulullah, fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang yang menyesal, yang cuai, ada ceritanya dalam surah Fatir. Cuai nanti bila menghadap Allah, minta balik ke dunia semula. Subhanallah. Surah sebelum surah Yasin ya. Halaman Yasin, balik satu halaman ke belakang. Yasin 440 ini Yasin 440, ini 438. Ayat 37.
وهم يسترخون فيها. Boleh baca ya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا. Mereka berteriak, memekik-mekik di dalam neraka itu, merayu kepada Allah, Rabbana akhrijna, ya Rabbana, keluarkanlah kami daripada neraka ini. Na'mal salihan, baliklah kami ke dunia ingin beramal saleh, ingin ke masjid, ingin baca Quran dan lain-lain. Ghairal ladzi kunna na'mal, dulu kami tak buat lagi dulu, sekarang baru nak buat. Awalam nu'ammirkum, umur kan sudah cukup dikasih, dah 60, dah 70. Ma yatazakkaru fi man tazakkar, bagi orang yang mau ingat dah cukuplah tu umur tu. Umur yang dikasih itu sudah cukup, tidak perlu ditambah lagi. Waja'akumun nadhir, warning pun sudah sampai. Ada masjid, ada Quran, ada pencerahan, ada Rasul sudah diutus. Tidak ada jalan nak balik ke dunia. Fadhuku, rasalah. Fama lizalimina min nasir, orang yang zalim itu tidak akan ditolong sikit pun. Yang ditolong orang yang berusaha dia untuk beramal soleh. Begitulah ya, sedikit pemanasan tentang ayat-ayat nafsu ya. Kita bersama nota siri kedua. Sekarang sudah, kalau tak 10 yang ke-11 ini ya, kunci asas beramal ni apa? Kunci kalau tak ada, kita nak masuk masjid tak ada kunci, macam mana nak masuk? Kita ada kereta tak ada kunci, macam mana gunakan kereta? Nak masuk rumah, nak masuk apa saja, nak buka almari, tak ada kunci, macam mana nak buka? Nak bertarung dengan nafsu ini, nafsu yang jahat, amarah tu ya, macam mana caranya? Apa kuncinya? Kunci keseluruhannya adalah ikhlas dan jujur. Kita patut berdoa, ya Allahumma akhlis niyatina wa aslih a'malana. Ya Allah, ikhlaskan niat kami, perbaiki amal kami. Tu ya, jarang orang berdoa tu. Ya Allah, perbaiki amalku ya Allah, banyak kelemahannya. Ikhlaskan niatku ya Allah, agar aku berjaya menghadapi gangguan nafsu yang jahat. Apa doanya? Allahumma aslih a'malana, ya Allah, perbaiki amal kami. Wa akhlis niyatina, ikhlaskan niat kami. Jarang orang berdoa tentang niat ikhlas ini. Allahumma akhlis niyatina, ya Allah, ikhlaskan niat kami. Wa aslih a'malana, baiki amal ibadat kami. Subhanallah. Apa untungnya kalau orang itu ikhlas? Hamba yang jujur, yang ikhlas, tidak merasa penat. Dia tidak penat. Kenapa tiba-tiba mood tak ada? Karena tak ikhlas. Kalau ikhlas, dia moodnya akan stabil, mutmainnah, stabil. Mutmainnah itu stabil, stabil dan stabil. Kenapa dia stabil? Karena ia sendiri memang telah diberi inayah dan pertolongan. Inayah itu bantuan Allah ya. Inayah itu bantuan Allah. Allah bantu dia, Allah support dia. Tidak pernah kendur, tidak pernah mundur, tidak pernah luntur. Wah, hebat ya. Dia stabil dan meningkat, stabil meningkat. Kalaupun mundur sedikit, melonjak lagi naik. Kenapa?
mendapat inayah Allah. Inayah itu pertolongan. Yang kita minta wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karena nasta'in itu minta inayah itu. Iyyaka na'budu, engkau lah yang kami ibadahi ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, tolonglah kami ya Allah, berilah kami inayah. Inilah inayah. Inayah itu ada dalam nasta'in. Ada juga dalam Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Doa yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat terdekat baginda. Mari sini katanya. Aku ajar kau satu doa, jangan lupa baca setiap kali lepas solat 3 kali. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itulah inayah. Allah support, macam mana Allah support? Didekatkannya dengan malaikat, didekatkannya dengan sahabat yang saleh, didekatkannya dengan ilmu. Subhanallah. Ada cerita belia ya, cerita belia umur 17 tahun. Dia memang dapat inayah yang luar biasa hebat. Dia tak tinggal sembahyang tahajud setiap malam. Sebelum dia pergi ke masjid sembahyang subuh, ahli keluarga mesti bangun semuanya. Tidak ada yang tidur. Hebatnya dia ya. Dia macam ketua keluarga. Padahal ada ayah, ada ibu ya. Dia masih umur 17 tahun. Tingkatan 5. Sebelum dia pergi ke masjid di pagi hari, pastikan semua ahli keluarga itu tidak ada yang tidur. Karena kalau kita pergi ke masjid, orang di rumah kita biarkan tidur, yang ke masjid itu kena tanya nanti, kamu pergi ke masjid? Iya. Anak istri di rumah macam mana? Wah, macam mana itu? Jadi orang ini tidak. Anak 17 tahun tingkatan 5. Akhirnya apa? Dia pendek usianya. Sebelum dia meninggal, dia tercium bau surga. Tercium bau surga. Meninggalnya sakitnya agak berat juga. Allah pilih dia ya. Sampai di ICU dicakap sama dokter yang merawatnya, dokter mau membantu, padahal dia sudah tahu dia ajalnya sudah dekat. Dia sudah dari tadinya dia tercium bau surga. Dia tahu dia meninggal, nak meninggal. Dia cakap sama ayah dan ibunya, cakap sama dokter, tak usah, enggak usah repot-repot sih dokter katanya. Enggak usah susah-susah lagi. Enggak usah buat bantuan apa-apa sama saya lagi. Saya jelas akan meninggal sebentar lagi. Tolong panggil ayah dan ibu saya ke sini. Saya ingin mengucapkan selamat tinggal. Supaya mereka mengucapkan selamat jalan sama saya. Saya ingin pamitan. Nah, kalau bahasa sebenarnya pamitan. Lalu dipanggillah ayah dan ibunya. Dia pun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia pun nyawanya pun ya dicabut oleh petugas malaikat ya. Dapat inayah. Orang itu diberi inayah dan pertolongan untuk tetap berada di jalur istiqamah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Inilah dia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Agar jalur kita jalur istiqamah. Jangan ambil jalur lain ya. Ia sentiasa mendapat bantuan Allah Al-Maula Subhanahu wa taala sekalipun semasa tidur. Tidur pun disupport. Subhanallah. Dalam hadis dikatakan, siapa ingin doa malaikat waktu tidur, beruduklah sebelum tidur katanya. Orang yang beruduk sebelum tidur, malaikat akan mendoakannya, ya Allah, ampun dosa hambamu ini. Tadi dia beruduk sebelum tidur katanya. Ya Allah, ampun dosa hambamu ini. Tadi dia beruduk sebelum tidur. Sepanjang dia tidur, malaikat mendoakan. Kemarin ada pertemuan dengan Rais Kupu SB ya. Pagi-pagi setiap hari Senin ada tuh acara pertemuan di Dewan. Staf dengan student. Di antara wasiat
pesan Rais, jangan apa katanya, kekallah dalam berwudu. Kekallah dalam berwudu. Kalau kita coba nanti terasa hasilnya hebat. Artinya bila wudu batal berwudulah. Bila wudu batal berwudulah, itu maksudnya. Itu mengekali berwudu. Sama ada waktu jaga ataupun waktu tidur. Sebelum tidur lah ya. Kalau kita terbangun kita pergi ke jamban, itu tidak diminta berwudu, nanti tidak tersambung tidurnya. Kalau dia mau sambung lagi, tidur belum cukup, ada gangguan dia bangun, itu cukup istighfar saja. Istighfar saja ya. Baiklah, walaupun tidur Allah saput. Subhanallah. Ia sama sekali tidak akan merasa penat, tidak akan ada penat. Kan Allah saput. Ceria terus. Walaupun dia tidur sedikit. Orang saleh dulu ada doanya tuh ya. Bila nak tidur ada doa mereka, Allahumma shfini bil qalili minan naum warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Ya Allah, saya ingin tidur sedikit saja cukuplah ya Allah, tapi badan saya sehat dan saya puas, tidak pedih mata. Saya ingin mendapat kurnia usia yang panjang dalam ketaatan. Ada doanya ya. Allahumma shfini bil qalil minan naum. Ya Allah, kasihlah saya peluang tidur sedikit tapi badan sehat dan puas. Sikit pun tak apa, 3 jam pun cukuplah ya Allah, 4 jam pun cukuplah. Warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Berilah aku usia yang panjang dalam berbuat taat. Jadi ada usaha ya, ada niat, ada wudu, ada doa. Cantik sekali itu ya. Coba kita baca Allahumma shfini bil qalil minan naum warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Allahumma shfini bil qalil minan naum warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Allahumma shfini, syifa tu ya. Allahumma shfini bil qalil minan naum warzuqni umran tawilan fi ta'atik. Kemudian untuk support lagi, peganglah tasbih sebelum tidur ya. Pegang tasbih. Handphone awal sudah dimatikan tuh. 2 jam sebelum tidur handphone dah tak ada dah. Kalau tidak nanti akan mengganggu tuh nak tidur tuh. Mengganggu. Tidur pikirannya galau. Teringat saja apa yang dia tengok tadi. Jangan pegang tasbih. Astagfirullah, ka subhanallah, ka Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tidurlah dalam berzikir supaya support dukungan Allah itu semakin hebat. Malah siapa yang tidak memiliki sifat kejujuran dan keikhlasan, kalau keikhlasan tak ada, niscaya jalannya menuju istiqamah akan tersekat. Banyak gangguan, banyak halangan, banyak rintangan. Nak ke masjid, ada saja halangannya. Kalau orang yang jujur tu diurus Allah. Sekatan-sekatan tu dibereskan Allah, diselesaikan Allah, ditolong Allah. Itu tadi inayah. Urusan anak, urusan keluarga, urusan bisnis, urusan tahap apa, semuanya mulus, lancar. Allah tolong dia mengurus urusan dunianya, urusan kereta ke apakah. Kadang-kadang bila tanya, kenapa tak sholat tadi? Macam-macam alasannya. Karena keikhlasannya kurang. Jadi Allah tidak urus. Allah tidak urus. Banyak sekatan-sekatan. Insan sebegini hanya akan dimainkan syaitan di atas permukaan bumi dalam keadaan kebingungan atau kehairanan tak tentu arah. Sering absen, sering ada gangguan. Sama ada ia beramal atau tidak beramal, namun amal yang diperbuatnya hanya akan menjauhkannya daripada Allah Al-Maula subhanahu wa ta'ala. Wal-iyazu billah. Wal-iyazu billah. Apa maknanya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, lindungilah kami daripada sifat yang sedemikian. Secara kesimpulannya, ini rumusan nih. Secara kesimpulannya, sesuatu yang berhubung kait dengan Allah, dengan ketaatan, dengan ibadat,
Al-Maula Subhanahu wa taala dan dengan inayah Allah, itu termasuk habuan nafsul mutmainnah. Segala ketaatan, segala bantuan Allah itu nak support nafsul mutmainnah tadi, melawan nafsu ammarah. Nafsu itu dalam diri sendiri, dia berlawan. Coba kita buat satu hari perincian perlawanan nafsu dalam diri kita. Dari kita bangun tidur, coba bangun pukul berapa? Kalau rajin ya coba tulis detail per jam. Bangun jam berapa, lepas itu buat apa? Cakap dengan kawan, cakap apa bicaranya. Kalau dia buka handphone, apa yang dia cari, apa yang dia tengok. Coba lihat perinciannya nanti. Kalau selamat dari gangguan nafsul ammarah, alhamdulillah. Kalau tak selamat, besok buatlah langkah-langkah selamat. Selanjutnya buatlah langkah-langkah selamat. Mintalah kepada Allah supaya selalu bersama nafsul mutmainnah. Nafsu sendiri ya, dalam dirinya sendiri. Ada pertarungan, ada perebutan, ada rampas kuasa. Ada rampas kuasa juga. Pasukan-pasukannya tadi, segala ketaatan kepada Allah itu menjadi bala tentera pasukan penguat nafsul mutmainnah katanya. Berdoalah kepada Allah agar kita meninggal dalam keadaan nafsul mutmainnah yang disebut dalam Quran tu ya, yang dilagau masuk surga dalam Quran tu nafsul mutmainnah ya. Tengok saja surah Fajar. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Halaman 594 surah Al-Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai mukmin yang memiliki nafsul mutmainnah. Sahabat bertanya kepada Nabi, apa maksud ayat ini? Kata Rasulullah, Anda akan mendengar ayat ini dibacakan kepada Anda waktu roh dicabut. Anda akan dilagau ke mana? Fadkhuli jannati. Tapi sebelum itu, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Allah. Engkau senang, Allah senang, malaikat senang, orang beriman senang. Fadkhuli fi ibadi. Joinlah ke dalam kumpulan hamba-hamba pilihan Allah, hamba-hamba yang saleh. Subhanallah. Dia akan join bersama ruh-ruh orang yang saleh. Wadkhuli jannati. Silakan masuk ke dalam jannah. Kuburnya menjadi raudhah min riyadil jannah. Mudah-mudahan kita tergolong dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna wa an abaina wa ummahatina wa an ahli baitina wa anil muslimin wa hafazna min kulli واحفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين واحفظنا واحفظ سلطاننا واحفظ شعب بروناي واحفظ جميع المسلمين والمسلمات من مشارق إلى مغاربها من مشارق الأرض إلى مغاربها واحفظ جميع المسلمين حكومة وشعبا يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.